ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا». Ларлолаш боху, «إياكم والكذب», харцдерг дийцарх ларлолаш, кхералаш. «فإن الكذب», баккъала и харцдерг дийцаро, «يهدي إلى الفجور», Ӏесалла, Дела реза воцуш долу хӀуманна тӀе вуьгу хьуна цо. «والفجور», амма оцу Ӏесалло хьо мича вуьгу, мича кхачо, «يهدي إلى النار», жоьжахати чу кхачо хьуна цо, цӀергане вуьгу хьуна цо, والعياذ بالله. «وإن الرجل», баккъал къонах, «ليكذب», харцдерг дуьйцур ма ду боху цхьаммо. Даим харцдерг дуьйцуш хир ма ву иза, «حتى يكتب عند الله كذابا», АллахӀо шен гергахь дӀаваза вийр а ма ву и стаг, каззаб, харц луьйш ву хӀара аьлла, даимна АллахӀа тӀе мухӀар таӀийр ду цунна, АллахӀа лардойла вай. Дукха чӀогӀа цо харцдерг дуьйцуш, даиман АллахӀо шен гергахь харц луьйш стаг ву хӀара аьлла дӀавазийр ву хьуна боху. АллахӀа лардойла вай.